Hello guys, hwnkhe tini hwnkhe nokni vlog wngsinai. Nogo tongphuru vlog khaijak baloksuka kolomani hari kolomani mui songna kho tabuk. Thabadi swnamnai, tarpore mui songnai, hwnkhe khe norok naitokdi. Tini ni video kun jaga thangjaya nokni nongnai. Koloman koloman kolom twi nari mar. Mwkhango bo nahari kolom twi nokhor tongbai. Mwkhango jon bangma nahari. Chailak kwrwi. Nok ganti thanglai gana. Bapu, tongni ang thaka. Kolomani, kolomani, nokhorna muchungya. Hwnkhe mui songgana khu norok nai tongdi. Iko tabuk thabadi swnamnai, hwnkhe mo swnammani khe ang tukuma jaga se tuphaikha sewoi. Mane khe nok bisingo aswk khe tungphlao ta, hwnkhe haini bagwi buphang tola wng tong bwla mo, hwnkhe buphang tola tuphaikha, hwnkhe mo swnamna gana kho tabuk. Hinkhe ang tabuk swnamwi tongo, camera bo romrwnai kwrwi, camera stand bo kwrwi, niji niji no bwswk kosto khe swnamwi ma tong. Hinkhe abo ang simi no nugo tei sable nuknai ba hai da na, hinkhe norok aswk kosto khe ang norok bagwi video khai phunuk tongo. Norok subscribe bo khaya, like bo khaya, share bo khaya, comment bo khaya, baksa naiwi simi thango khaio, baksa baksa khaya ta, hinkhe haini bagwi no ang sana muchungo subscribe khaidi ani channel o, hinkhe tabuk. Bisi kok saliya, ang swnamwi tongo. Da bo pura bura wngjak naidi. Hwnkha khe mo swnam pai khe mui songnai, abai songna hinwi tongo. Hwnkhe norok nai tongdi. Buphang tola si, thabadi swnam tongo. Mo hwnkhe tamsing kamo jolpui, jolpui thaya kho. Oro tongo iko, aro no phati. Abo tamnai, oro to mane gila mangwi si maya ta chajago haini bagwi kaisa kainwi tongsu. Iko tola khe ang mahain tongo. Nok Guys, iko mo abai songnai. Mo ano ang mane mosdeng chanani hinwi bojongni simi samaya. Mane ang butharmai kirio kwthang. Haini bagwi songjakya chajakya ang tini khe butharwi ding sanai tabuk swnamnai swnambwi mo bai badi ano songnai ang. Hwnkhe norokno songphuru phunukgani do aswk busy kaham khe phunuk manglak. Nari koto koto. Yang khe sujak. Balokjak omo boyam ne sogwi tongbai khe baksa khe, hwnkhe kosok khibi rikha, hwnkhe koloma jai kwrwi kha, anda gundra se bami song tong. Jira suk mane sukrumjak. Mo khe moso guri, moso guri bo kisa rwnai, hwnkhe moso kwthang bo rwnai. Hwnkhe yang bo tongo iko. Baja khaigena kho. Mwkhang sui tong sini mui khamwi tha, guys. Mar wngkha, mane aswk to gila khamya do, kisa khamkha ta. O talka bo samani tamjani saka aswk kula dangkha. Semaliya. Guys, ani mui munkha, hinkhe norok bahai nangjakkha, comment khe sadi. Ang chainamani khe belai no thok sukha, bwtwi bo mane ojon khe narwkkha. Hinkhe mui colour nai no naidi bwswk thok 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 wngwi tongkha. Ang khe thokjak ta, norok to thora thokjakna ang to saimanya. A few minutes later. Bwswk satung nai mar. Just thiyan. Chini takhum bwsa naidi buma kwrwi khairokma sija. Kirijakmani borok kisa borok khorang khwnakai kirijago. Naithokma hari. Chi, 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 chi. Chi, chi. Satung, aswk satungo si mami ma song tongo, bechara, bechara. Guys, nadi nong ang sap sap ang mairok bor bai kha sadi comment khaiwi. Chini yang mairok bor baijak. Khum bo naithok khe barjak naidi. Mo khum nang sikang khe hamjakya ta baroi se ang hamjago. Satung thus thiyano. Omo khe goyam. Dini 10 mane thora rok phai chajak namo goyam. Haini bagwi bwthai tongmaya paithak mai khe. Sabai koksa bangmani mwkhango bo. Goni bo goni bai glak. Kolom twi bwgwi nahar. Baba, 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 baba. Tamo sitra khwla morok borok nang phaibai kha. Nwng le pura ni mayo, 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 mayo. Moi chukuno. Tang tokla chukuno. Ayang satung pani bagwi clear kayang to. Ma, nwng phunu ya khde ba. Hai, hai, hai.